Kaba kuin dere ti mräkätre, merire aune braune mun tua ño ti mräkätre. Matare ti tä nete jändrin, ti nämane Sekri. Matare abko ti tä nekri mun nänete, abko ti jatani rute. Matare ti tä nete abko ti basare, manchi känti, tata känti, amne ti ngwaitre, ti meye känti, ti eteba känti, abko ti tä nete ñobtä ñan ngwane, abko käne ngwane, amne ngäbetre jiro jökrä, abko tä ja ükebre käi tiankäre nuäre jabtä. Matare ti tä nete ti ngwaitre, amne ti eteba käntre, abko tätre sribire krubäte, tätre sribi kiaya nene, sribi krikri nene, akwa tätre sribire. Matare meri ne tä nete, munkwe tua barera ñara tä täkäninte nökäte silla de ruedate nieta. Akwa ñara tä sribire. Ñara bikakä ñakare, akwa ñara tä sribire. Akwa ñara tä dre nuene, abko brä ngwentari. Ñara ngäbere kä, ñara suliare kä Magdalena Jiménez, akwa ngäbere, makä ño ngäbere? Mary Doboro Dubo. Mary Doboro Dubo. Mary Doboro Dubo. Ma tä dre nuene matare, Mary? Matare ti tä siätreke. Ma tä siätreke ya. Köbö nuaite makwe ma tä siä ye treke? Köbötibe. Köbötibe ya. Akwa sribi krubäte ya o sribi nuäre, ma tä täneme tue ño mai? Krubäte o nuäre? Sribi nuäre nuene. Sribi nuäre, erä nieba tie känera abko ma tä arato, ma tä kradätere, ma tä däntike, erä arato ma tä jändrän jökrä ye nuene ya? Jän, ti tä jändrän jökrä ye nuene. Abko kore, Mary Doboro Dubo, abko ñara, abko tä siätreke matare, ñara tä kradätere arato, kra tänä, tuare tuare tä dätere, amne arato abko ñara tä siätreke matare. Siäne abko kä siä ngäbere, suliare abko calabazo nieta suliare. Akwa ngäbere abko kä siä. Ne ngöti, ngöti, ngöti. Tä treke ngitra nebti, ngitra ne abko tudianta kore, sierra nieta suliare ye kurere. Abko nuenta, abko biti siäne trekata. Siäne ngöti. Siäne abko siä chi. Siä chi akwa siäne kurere abko tärä bäri kri, dö ñakrä, mrökrä, jändrän jökrä, jökrä nuekrä. Siäne kurere abko nun ruatre kira kira, manchitre kira kira, abko nämänentre dö ñen te, mröre te, jändrän jökrä, jökrä nuene te. Abko matare abko bäsi bäsi tuata ñakare, jändrän kwe tata ñakare biti, matare abko jändrän mente ni gribe, abko yebti nunta mröre, nunta dö ñan, akwa siäne kurere abko kitera nenkä, ya abko kukwe tare ti mräkätre. Ñobtä ñan ngwane siäne kurere abko kukwe nunkwe, kukwe nikwe, amne dö täneme bäri tibo jödrö ngware, dö täneme bäri bänänte siä nebti ti mräkätre. Ari jön nun, ma tä sribire bätä ti mräkätre, trekata ünä amne täneme kore. Ne abko tä dobrore ñobtä ñan ngwane, trekanina, trekanina abti nieta ngäbere abko jändrän tä te, abko diainta, ngäbe diainta nieta, abko täneme kore, biti riadre, ne abko riadre, biti bätätre te kuin, rabadre merebe, merebe, merebe terita. Abko kore. Abko kore merikwe siä tririra, abko jändrän ne, abko diankata jökrä. Abko diankata jökrä, ne kitakata, brä ne kitekä, brä ne kitekä nere. Abko kore ti mräkätre, jändrän ne kitakata. Kitikärä tikwe, abko jändrän teri yiri ye abko kitakata. Nibira ikobtare jökrä ñobtä ñan ngwane, siäne abko ötanikä känera, akwa krire abko trekata. Abko siä bitin bitin trekata kenabe abko jändrän ne kurere, abko ngwen brere jökrä terita, abko kore se ti mräkätre. Ne kurere abko biti riata. Riata biti miata ñönänte, bätätre te kuin, amne tätre neme merebe, merebe krubäte. Abko kore ti mräkätre merire brare, Mary, ma tä jändrän, kukwe ne abko ütiäte ti mräkätre. Kukwe ne abko ütiäte, siäne abko kira ngwane, ngäbe nübai nämane jun dauta, mröbia nämane ngäbe ye, ngäbe nübai nämane jändrän bätäkä ngwärbebätä, aune mörö döbian nämene siä bäri kri, ne abko chi krubäte, abko siä bäri bäri kri, abko mörö bian nämene duanan ye, bosi ye, ño erere, abko kore siä. Akwa matare abko güe ne kitera nenkä. Abko, ne abko siä. Siä ti mräkätre. Meri matä kukwe ño niere mrän jire, maraba kukwe niere chi, chi nunye. Ma tö blite, ma ñan tö blite? Au kukwe ne ütiäte, tita sribere nete, ya au kore. Ñara ñan blite krubäte, ai sete. Bran tuebrä nere tä ti mräkätre, ti abko lemo ngäbere, tita köbö kuin jue munye, matare kädere nebätä, tita däbärä duti nete, tiki basare manchi ye, tata ye, ngäbäkrätre jökrä nete, abko medenkändi tita nete. Abko kore se ja tuatita video bitinbätä, aune kä mada ngwane, tikwe jondron mada bätiantikä, aune ti rabadi miatre tuadre munye. Abko kore se Ngöbökwe mun die mika Ngöböti kri yeraba mun be matare aune käre. Abko kore se ja tueta Magda, Meri, maraba kise ni kore, ja tueta, ja tueta.